VOA Burundi, bonjour. Sawa, okay. Karibu. Karibu cha. Ni sawa. Sawa, karibu. Yego, murakoze. Yego. Nsanzwe mfise akabutike nkoreramo. Yego. Maze iminsi numva havugwa ivya Payway Burundi. Rero nari nje kubaza ukuntu Payway Burundi ikora. Yego. Twebwe Payway Burundi ni ishyirahamwe karuhariwe mu vyerekeye ivyo kudandaza. Rero tudandaza tubicishije mu buhinga bwa none bworoshe kandi bunyaruka. Turadandaza amayinite y'ubwoko bwose, ndetse Lumitel, Onamobe, Smart, Econet Wireless. Burya urabizi yuko tudandaza n'amayinite y'amateleviziyo. Ubu aho uzobona hose hari umudetaya wa Payway, ushobora kuguriraho amayinite nk'ubu bukwiranye. Bashaka mbere turafise n'amayinite yo kutigira. Yego. Burya rero turahisha ibiteramo. Yego. Turahisha ibiteramo. Tuba dufise amatike, arya amatike adashobora kwigana, kuko hari abantu babona amatike y'abandi bakayigana kugira bironkere amahera, ndetse n'ibindi byinshi biracaza. Yego. Karibu rero. Murakoze.